Horas ma banta ganupan, Bapa Inang. Sadari on sihol ma ibohali hita bani hata ni Tuhan, ibagas na laho mangkorjahon horjanta, tapi paima ai, biar ase martonggo hita. Tuhan Naibata sipanompa bani goluh nami, sihol ma hanami mangondoskon diri hu Bamu, marhitei na manjalo hataMu. Tonduy Na Pansing in mangkasomani hanami ibagas mangarusi, sonai homa mangkagoluhkon hataMu on. Bagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hita haganupan na hinarga ni Naibata, jalo hita ma hata ni Tuhan na gabe tada partonduyon banta bani sadari on, hari Sabtu tanggal 3 Juni 2023. Hata ni Tuhan ondos banta humbani kitab 1 Musa bindu 2 ayat 7. Sonon ma hata ni Tuhan. Bani panorang ia ma itompa Naibata Jahowa jolma humbani orbuk ni tanoh on. Anjaha isompulhon hosa hagoluhan hu bagas ruang ni igungni. Sonai ma martonduy na manggoluh jolma ai. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Ketika itulah Tuhan Allah membentuk manusia itu dari debu tanah dan menghembuskan napas hidup ke dalam hidungnya. Demikianlah manusia itu menjadi makhluk yang hidup. Amen. Sonai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, puncak dari kreatif penciptaan Tuhan, taridah do marhitei ari na parpudi, na ija Tuhan manompa penghisi ni dunia on, makhluk tinggi sigijangan, ai ma hita jolma. Bani bindu 2 ayat 7 on, sejarah mencatat bagaimana penciptaan manusia. Na ija jolma in itompa Naibata humbani orbuk ni tanoh on do. Nah, tentu on merupahon hasil karya ni Tuhan Naibata. Anggo hita manompa sada benda, boi do berbahan dasar orbuk, mambahen suatu benda. Tapi Tuhan Naibata manjadihon hita jolma humbani orbuk. Ai ma luar biasa ni Tuhan. Janah tak sonaha pe hebat ni na ianggap hita dirinta on, firman Tuhan mengatakan, humbani orbuk do hita. Nah, tentu anggo humbani orbuk, berarti adong do masani, adong do limit waktuni, lang ronsi sadokah ni dokahni. Halani hita berbahan dasar humbani orbuk na adong i tanoh on. Dob konsi ai na paduahon, isompulhon Naibata ma hosa hagoluhan hu bagas ruang ni igungta. Na ijai menyempurnakan ciptaan Tuhan dan juga membedakan ciptaan Tuhan manusia dengan tinompa na legan. Ase marhitei na itompa Naibata, na isompulhon hosa ai, gabe boi hita manggoluh jolma in, dan mambahen hita berbeda pakon jolma na adong i tanoh on. Ai do homa na manandahon hita boi manggoluh i tanoh on. Semua berdasar humbani karya agung ni Naibata. Anggo hita jolma menciptakan sesuatu hal, pasti bisanya terjadi salah cetak dengan hasil yang tidak maksimal. Tapi Tuhan Naibata menciptakan kita dengan dear do haganupan in, seng adong hurangni. Ase marhiteihon ni ai, ibagas malas ni uhur ma, ijalo hita sonaha pe na masa bani goluhta on. Halani ai haganupan sibere-bere ni Tuhan Naibata, karya agung humbani Tuhan Naibata. Ase marhiteihon ni ai bapa inang hita haganupan, marhite neks ni ambilanta on, jaga hita ma dirinta, janah sonaha pe burukta, tentu kita adalah hasil karya Tuhan Naibata. Ai do na mambahen malas uhurta. Halani ai, jaga hita ma dirinta, ase boi hita mempertahankon keutuhan ciptaan Tuhan bani dirinta ibagas na dear. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, domma ijalo nami hata-Mu. Lambin sadar hanami bahwa sonaha pe jago nami, hanami humbani orbuk do. Janah sonaha pe hebat nami, lang halani kepandean nami mambahen nami manggoluh, tapi halani na isompulhon Ham hosa hagoluhan in, ase boi hanami manggoluh i tanoh on. Sadari on horja nami ondos ma hu bagas tangan-Mu, Tuhan na manjaga hanami. Bagas Kristus Jesus hanami martonggo, lambin martarima kasih hu Bamu. Amen.